Kastalatibyan! Ket ita, adto iti pakasaritaan, anaadaw iti pagsasao ako nana. Ti agkakaruba, rumbeng ngagsisinakit, sanket ngagpipin na sakit. Dampok dito'y programa tayo, Kastalatibyan! Nay, lakay, apay, jay kapampanaw na alugan di takaruba. Napanda pinik up dyan natang ngain lako da kumarim amimay. Ha? Nagilako dan itinatengda. Katwag, napuno jay lugan itinatang. Nagadon ngay. Nagagat dagaya. Kat, nagagatak mo't Nagagat ka amaki kaaruba ta isaw. Ha? Tilay bagbagamot. Pudno mat Dahil tala makibibi ang itibiyag ti sa balit ti paglaingam. Tanaka sa umot dyan na uli magkataaw. Agluto ka kitdeng. Tanay, sumangpat madamdama dyan maestrong anak mau. Sigurado, mabisin tumananday dyan. Kumusta dyan klase, August? Ay, makabanog gaya magpaiso, tagisuro na na. Kunakto, ba't namin kan kay di a nursing ti alaam akursaw? Pinili mo ti agisuraw. Nanang, halpasin. Nalpas kong ti kursok. Kaya tagisulsuro ako. Nay, adamanan ko, Che. Anya ko, Che? Day man, Nay. Nagparkeng ijay batong ti balay damimay. Kita man. Itay bigat. Van, ti simardang anang iluganan da itinatang. Ita, sabali manan. Ay nananang, di yun pakibiyangan dagiti karuba. Gano kumari mo ni nanamimay? Nagkunamot ako marek. Kumari mo ti di nanang? Di dayta, saan itan? Apay mayat ngayon bagam asaan? Mangan kakit din, di mo damagad. Ay na, bakay. Ano na ito'y nakali tayo akamuti Saan ngay manay jilugan? Ay, win nga road. Sayang mat no mapirday. Anya nga tano, ipadawat tala ngay. Pangipadawatam ngay mat. Dagiti karoba. Di tanay, bata. Ni kumare siteng. Wag. Imbag ano kayat na? Makuray ka ta, ikakto ni Ugos, no lumabas no malam. Mga ay ti kamuti na kita, kat nagbabak nang da. Si kamot, asino ngay mo ti tao, asaan amangan iti kamuti? Kat nungay di na kaya. Ay, lakay. Dan samot nag-text kan ka. Ay, basam man. Mapay apabasam kanya ngay. Ay, tsak nga rod makita. Ay, nanakarkaroak mo tabakait. Ay, unay kabutain. Naguray ka. Labasaam. Ay na. Nagbabasit mo't nga minti litrato'y silpon na ginatang ni Lloyda. Yak mo mabasa, daitan. Ay, kasanungay nga rod, numamuan ta, no asino tinag-test. Nay, imawagan, sugbata maon. Ayan na dito, yan tayo pindutan na daw mawag. Natadamagan na kanya ka dyan, amaw. Tayo siya. Mala, pindutan. Hello? Nanang, apay asaan kayo mag-reply? Si Kaaya dyan nag-text, anak ka. Ay na, inggatangan kayo lang arudan iti cellphone nyo. Ay na, saan mi nga rod amabasa ka ni tatang mo? Nag-text tao may dakon sukunan kin ni tatang dito ospital. Nanggagmaw lakay. Ingka kanusukunan ni Lloyda. Wan, mapanakaw. Anak ko, umayan ni tatang mo. Uraya mo. Illiterate na nagitang agasawa. Anya? At nakaro ba nang ibaga kanyak nga ultimo kanu text iti cellphone daddy dapay amo abasaan. Ay,
Ay, saan ka man nga agsasaw, iti kasta, si Teng? Intun makadanon kadakwada, ay, pamanandaytan. Ibagbagak laang maut. Ura man pa, saan da nga amo ti agbasa, ta nagagat damat. Kita man, agsasarono ti panangila ko da iti natanda. Apay nga ibagbagam day ta kanyak. Kayat mo siguro nga umapalakan niya. Jay kot si anakitam idi kalman dita. Isuday jay tay ahente anapan nagbayad iti natang. Anya kumangay ti bibiyang ko. Intun madamdama, sabali manen alugan ti makita. Ta sabali manen nga ahente day jay. Uston Nanang! Nay, si Mangpot kamot gaya man anak ko. Apay day ta nakasako abagbag kataw. Ay, inted na dita ka aruba, nanang, tatang. Sino ka aruba? Ni Mimay? Kuha, nanang. Ay, kay subli day ta. Apay pagkunkunaan da kada tao, mabisbisinan. Ay, saan mo nga isublay? Apay nga sublik nga ay, sayang. Katwag, ay, imbag lang nga iling tatayaw, takanan tayaw. Diyak kayat timangan iti day ta. Da kayo laang no kayat yaw. Kiwan na, no diyo kayat. Dua kami ni tatang amangan. Ne, apay nga nanang. Adupay mati kamuti dito eh. Ay, saan mi nga rod anay lako amen. Ay, kat intedyo ko man akadagiti ka aruba. Katuan mat. Nang tagkamin. Inikan mi ni August. Ninayunan nyo kumaati intedyo. Ay, katuan to amanan. Inton lumabas ni August dito'y balay. Sana balay, takanayon adito iti pagpagnaan na. Nabayag asaan kami ang nagkitkita kin ni August. Nanipod idinagapa kayo kin ni nanang na. Mapan ka nagtrabaho, anak ko. Uy, nanang. Masapat klase kita. No ikanda-kanto man ang tikamuti day ta amimay. Di mo lalaanan Ay na. Nung naramanan nyo kumajinted da kamute. Isos, nagsamait. Anya nagsamit. Puro da amin binalitungag. Niya ko ni nanang. Ikanda ka lang aro doon, kasta pa'y lati sa om. De, talaga ba? Malaki din, nakon. Ay, jay balon mo. Nalipatam, anak ko. Aywan. Anya, ayo day ta nakasupot a balon mo. Kamute, nanang. Tayo nga, intadya kumarim. Anya! Nanang, nakalaba akon. Linaba akon jay baduyukin ni tatang. Ay, imbag man anak ko. Tanay, saan ko na masangot ti aglaba? Tadjay agmol-mol at asikaswag. Ay, nanang, ni August day ta lumabas. Ay, ikat ayabam Apay? Ay, ikat ta iti kamutay. Ay, wunan niya. Ay, mabiit lang tayo bak nanang. August! Umay ka ditoy. Tada itod may. Agyaman Lloyda. Nay, kagudwat sa ako man ang tintadyo kamote. Awan ang yaman na. Ay, kumusta kan nga eh? Ay, kat masaya atlat na Ijayan ospital ti pagtrab-trabaho hak. Sika nga Agi sursuro ak matan Uy, long time no siya. Among, timar ka man. Uri sika. Pimintas ka mo. Agawid ka! Ay, ayaban nak ni nanang ko. Loida! Agawid ka! Ay, ayaban nak kamot ni nanang mo. August! Maysa! Loida, mapana ko na. Ay, bilbilangan nakmutan ni nanang ko. Sige, Loida! sige. Kas kalagray doon, abilbilangan na. Ay, Loida! Agawid ka matan Bye. Sige, bye, August. Muwang gayam. Mabalin nga lang August! kasi ang number mo. Uy na. O sige. Kagudwa sa ako akamuti ko naman nanang. Isublim dayta, ijay nang tad. Anyamot ni nanang. Adda sabidong na dayta. Kakaiso na nga intad ni Lloyda. Agad, anya ko maitano intad na. Uray binalitungag amin da ito'y nanang. No ni Lloyda tinangtad, kanag amin. Anya? Sika talaga, August. Tilay bagbagam. Pudno pimintas ka. Sana ka mangrabraba. Thank you. Lloyda, ayan mo nga ita. Adaak dito'y balaymin. Kasangsangpot ko. Ay, kasta. Nangan kan? Ay na,
Apay ngay akiring kaunay kanya. Siyempre, talaga akas to'y ti agayat. Anya? Loida! Ay, aguray ka. Ay, ayabanak ni nanang ko. Apay nanang! Na! Ay, hello, Ogos. Mukha, idupag pa'y laang ti cellphone ko, Kasaritak laang ni nanang. Bye. Nanang, anya ti isinsinyas yo? Asinaw, ti kasarsaritam? Ni... Dayjay nga, August. Diyay anak ti kalaban ka? Thank you laang. Gapo iti inted tayo akamuti. Kasta. Ay, balbalaagan ka, Loida, Diyak kaya't amadaan itik abalayan a kontrabida. Anya? Di naman kusilapan na kastama, may. Apay kumaasaan ka ako silapan? Ay, gapo itinted mo akamutay. Agin inarman dagiti dua. Dua nga. Daloy dakan, August. Anya? Ay, nagadumot nga minapangtudam iti kamote. Ay, jay pa'y mat kalaban ka. Ay, agin inarim da. Kayat mau ti kasta mapasamak, Kayat mau. Itay pa'y asimangpot ni August. Nagbayad mo tan nga, jay silid na. Bye-bye am kaday. Gagangay sumangpot. Rumwar adagaw, tamapan makibasketball ka dagiti babarkada na. Apay nga agkulkulong mo't ita. Agar aramid siguro iti lesson plan na. Payman, inakman kitaan. Kaslada kasarsarita na iti cellphone na, Denggagman. Pasensya ka na. Namiss ka nga, may. Gusto mo inawagan ka. Na? Wen. Pasyaran ka doon ita balayaw. Asino, kasarsarita na. Ituturod kang ti umay, Panagnagak ngay ayatan ka, Loida. Loida? Ay, saan ang mabalinda ito? Diyak umanugot. August! Ay, bye, Loida. I love you. August! Nanang? Sino na dyan, Loida? Ay, kwa. Anya nga, kasarsarita ka. Somong bat ka. Ni Loida. Jay anak, jay kalaban ka. Wen. Ipagak man langan. Lakay! Umay ka man ditoy! Darasam! Apay ay Basta umay ka! Apay! Ay na, dahito anak mo. Ay na, ganano nga tanaya. Apay, anya ti mapaspasama. Ay, ibagam ka ni tatang mo. Anya ti rumbang amaam mo anak kaw. Tatang. Yarasas ko langan. Kan. Kan. Day, apay katawa ka ngayalak na kayan. Ay, umay ka baraw. Kapag tungtungan ta day ta abanag. Ay, anya di pagtungtungan yung agama. Ay, naurusam ka din day tabagay matanay. May umuli dagiti naganak ni Ugaos. Ay, na. Apay. Awan nga tandi sa balay, apakiasawaan ni Loida. Kasla dayjay lang matalalaki, tinabat-bati dito'y lobang. Tal na ka, mamay! Kastalatib yan, bakit? Yan kakaruba, rumbang agsisinakit. Saan nga agpipin na sakit? Alalalalalala! Kadiramusan day tarupam tanay. Pulbos ka mat. Tapnusan amadlaw, nagsangit ka. Ikat! Ay na. Ay, Jack ni namnama nga agasawa. Daloy da ka ni August.
Inikak nga agpaisaw iti kamute ni August. Na. No pa'y kagurgurak ti inana. Ay. Agamjak ni namnama nga iso damot gayam ti agkatuluyan. Unayan laya. La. Urlusem ta bagi magtan Ang mga no, dadanton inton madamdama. Kita bagay at talaga ti August kan Loida. Tuwal na ka mambod dita. Di kagat maragsakan. Ta saan ta naggastos iti kasarda. Adda ngamin urnong ni August. Nek, inak ituludan ni August iti altar. Nasa man mat day talwam. Kababain. Titan gagayem tinaggibusan ti pakasaritan tayo, anaadaw iti pagsasao ako nana. Ti agkakaruba, agsisinakit, sanket nga agpipin na sakit. Tampok dito'y programa tayo. Kastalatibiyag! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, ken itimat direksyon ni Teresa Calay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy ngestasyon. Kastalatibiyag! Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.